O le so'u amatamata atu i nai vaega magagaia mai Samoa. Maea le faitauga aloaia o le faiga palota laitiiti sa alo atu i ai Safata muamua ia ma si o matou itumalo i Vaisigano 2. Taoto mai le iuga, e le i ai lava se suiga, e le i ai lava se suiga mai fuainumera, aemaise o le iuga sa i ai le faitauga le tumau, ia ma le faigata ma le faitauga lona lua, ma, ua na toe faitau uma, I think o le Aso Toonai, na toe faitau uma ai lava. E le gata o palota faapitoa, ae na toe faitau uma ai lava palota uma. O le faaiuga lea ua faamauina e le Ofisa o Faiga Palota, le Afioga i le Komesina o Faiga Palota ma lana aufaigaluega. Mo Vaisigano 2 lava ia, faatumauina lava le manumalo a'ia'i o le fetalaiga ia Motuopuaa Heni Papali'i. Ia, po o le afioga i le sui mamalu, lona uiga o lea ua toe momoli mai lava e pei ona i ai le faatofalaiga sa tatau ona i ai. Manumalo ai, ia, i palota lana o le official count lea, result, 739 palota sa tuufaatasia mai fale palota uma lava e aofia ai Sataua, Fagasa, Papa Sataua, ia aemaise o palota i Apia i fale palota i Upolu ma palota faapitoa tuufaatasi, maua ai le aofaiga o palota e 739. A o palota na maua faatasi ia e le afioga ia Valasi Tafito po o Luapitofanua Toga Magaselesele, mai fale palota uma i Papa Sataua, o Sataua aemaise o Fagasa faasolosolo mai ai Tumua, sa maua ai palota e 188, 188, ia, i lalo o le faamalu a le HRPP. Ma ua faamauina ai lava le manumalo, ia, o le afioga ia Motuopuaa Heni Papali'i i le nofoa o le FAST, ia, mai Vaisigano 2. O le result po o le official, lona uiga o le faitauga mulimuli po ua aloaia, Safata 1, ua manumalo mai ai le sui tamaitai o le FAST, le afioga ia Tunumafono Claire Titan, o le sa momoe i le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i palota tuuaofai ina ia maua e 555, 555. O le tulaga lua, e na o le lua lava palota, lua lava palota e maualalo mai ai i le ua faamauina le manumalo. O le tamaitai foi i lalo o le faamalu o le FAST ia Fetafunai Saolotoga. O le tauvaga mu lava lea, manatua mai foi Samoa, o lea ua matuai sogia i i ma masaga tutusa ma le tauvaga lea na fai i le palota tele na tuanai atu nei a Palauli 2. Palauli 2, manatua mai foi, o Palauli 2 e uma ae le faitauga le tumau muamua o la e sili ia Faaoletane Pao, po o Fiu Pao. Toe alu laia o le official count, e sauga, ua tasi lava le palota ua sili ai Fiu Faaoletane Ponifasio, tasi. Ona toe fai loa lea o le mea e tau o le recount lea na silafia uma e tatou. Ese mai pe a week later or 2 weeks later. Lea sa toe fai ai le official recount. E tusa ai o le poloaiga a le Faamasinoga. Ma faamausali ai lava le manumalo o Fiu Ponifasio i le lua. Ua le tasi la, a ua lua. A o lea la, ua toe lipiki i, pe ua toe faaluaina i i le tuaiga ata tifaga le e ui la, e fai si ese, o i, e uma le mafaitauga le, le foi le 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 tumau ma le iataua i le tatou palota lea i le aso Faraile, e faaumaina o la e e a foi, e kasi a, kasi a le palota la na sili ai Tunumafono. 45 i le 44. Sa 545 i le 544 a Fetafunai Saolotoga. Peitai o lea ua uma mai le official, po o le faitauga mulimuli po o le faitauga aloaia, o lea ua toe faaopoopo ai ma le isi tasi i le va lava, ia ua 555 i le 553. Ia, faamalo, faamalo lava i a tatou sui tauva. E le i manuia ia le itupa o alii, e le i manuia mai se isi o le itupa o alii mai Safata. O i ua tatou vaai ai e moni lava ua tele lava le suiga. Ua matua tele lava le suiga ua taoto mai ai. E atagia mai a alu alu si a tatou mataupu, e foliga mai o le isi paeaiga po o le isi 10 tausaga, 15 tausaga i le lumanai, o le a matua le toe suea ai se 10% o ni tina i totonu o le fale fono po o le Maota Fono o Samoa, ae o le a tau sue atu ai loa ma ni 10% o alii. Aua a tuu ai le feaga lea na fai mai Safata 1, e lua tamaitai ae toatolu alii. E lua tamaitai ae toatolu alii. A lea ua sau, ia, e sili le tamaitai tu lua le tamaitai, ia faatoa alu atu le lisi o tatou alii vaeatu a outou suafa ma mamalu. Lona uiga e tau mai ai i i, ia, ua tele lava le suiga, e sao ai le agaga, ua tele lava le suiga o Samoa. O lo o faatumauina lava le matega i le taimi lenei ma le tele o fesili ma manatu, po o fea tonu la e taoto ai le 10%. O le a le uiga o lau faamatalaga? O ai tonu le sui o le a faamanuiaina i le nofoa o le 10%? Ona o lea na o atu foi le vaega lea a le tatou FAST foi lea, lea na o atu i le paeaiga na tea nei, faapea o le a faasao le fuainumera lea ma le faapaseneina lea, lea ua sese solo ai ma vevesi solo ai. Ae uma aega o ifo Fiame ma le latou Malo lea na i ai, sui mai, faanumera mai, ae sau aumai ua le 5 ae ua 6. Ae manatua mai la, o la e ua atoa le toalima, lona uiga e moomia lava le numera o le 10% e activate. A o le fesili numera 1, o le fesili numera 1, e mafai ona tutū mai ni tamaitai se toalua i se itumalo se toatasi? O le fesili lena. E ui e i ai le faatalatala no, e i ai le faatalatalanoaga a Tuilaepa, a maua e se isi tago e filiki mai. E ese le faatalatalanoaga lea na tago ai faamanino le 10% i le tulaga o fuainumera. Manatua e ese le faatalatalanoaga. Ae afai e sao lau tau toe manatu, pe sa i ai sana faatalatalanoaga na ia tali ai la le fesili lea, aua o le fesili tonu lava lea lea o le a fesiligia ai, ona maua loa lea o le manatu foi lele e ono sao i totonu ia tafafunai. Lea saolotoga a Anapu. Aua a ta tilotilo atu i le faiga o fuainumera, correct me if I'm wrong, a faapea e mafai ona o faatasi uma ni sui tamaitai mai se itumalo ona o lea ua malo Tunumafono o le tamaitai. A faapea e mafai i ala o le Tulafono ona sao mai ma se isi tamaitai o pe a ausia e latou le 10%. Ou te vaavaai atu la, e au na sau uma ai le lua lea i Safata 1. Na pau lava le vaega ou te le o mautinoa, ou te le o, o le tali lena ou te le o mautinoa, talosia ae sau ia Godfather. Ua fiu foi ia ia suesuega e tau vaai atu, pe i ai se vala o le Tulafono faiga palota e faataga ai. Ae e i ai nai nisi o loia sa ou fesilisili ai, ia, e pei lava e le o ogatasi, pei lava o ala o le Tulafono e le tatau ona lua mai ni tamaitai i se itumalo se tasi. Ae se i tatou vaavaai pea. Ioe, se i tatou vaavaai pea po o le a le taotoga e taoto ai. Ia, a o fea foi le tulaga e tatau ona i ai. Ia, ona tatou, ae a faapea la e sau e leai se Tulafono, oi a, leai la, o la foi la e sao, e sao mai totonu ma Tafafunai, a, e sao mai totonu ma le tamaitai a Tafafunai, ia, mai fale, sorry, mai Safata 1. Ui o lea, ia, tatou talitali pea manu. Ae ua uma le popole o Safakakasi, manumalo le sui o le FAST, uma le popole o Vaisigano, toe manumalo mai lava ma faamausaliina le latou filifiliga. Lona uiga, o le a tatou vaavaai ia, i le taimi e toe tauaofia ai le Palemene, e le gata ua toe saofaia ma nofoia le nofoa o Safata 1,